Nwanyị bililili, nwanyị to ogologo, ọ bụ fine girl. Nwanyị sọ mkpụmkpụ, ọ bụ fine girl. Nwanyị bụlụ ọrọbọ, ọ bụ fine girl. Nwanyị bụrụ leba, ọ bụ fine girl. Nwanyị to ogologo, ọ bụ fine girl. Your elder brother wan sell the whole land. Ah, he wan carry all the land o. Abeg, I wan make you give me charm wey go make am turn to him best side. Take. When you reach out, just put am for him food. Ma put am for him food. Finish. Thank you very much. G. Man, is that a boy? Owoni Records, baby. You know you can be prosecuted for that. Tight, tight, mwah. For the fine girls, tight, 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 mwah. When the fine girls, tight, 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 mwah. Auntie fine girl, tight. Ha, this food too sweet today o. Ha, wetin you take? What? Funke! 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 My brother, my brother, how you dey enjoy the poison? Jesus! Eh, oh, if you be say e no reach, I fit still ask more. You will move out. You will move out of this house.